Iya itu pun kembang mulu ya. Weh. Itu ceker kanan semua. Bangun gua. Oi, oi. Mana? Ju. Waalaikumsalam. Ada apa, Dinda? Belum ngomong. Selfie. Itu kenapa orang tua lu sakit dibawa ke sini? Kenapa emang lagi ngidam wawe ya? Oh. Assalamualaikum. Dek. Bo. Ya, terbalik. Nih, gue Siapa yang ada, siapa yang empuk ini? Ini adanya. Mana lagi cerita ini mah, ya. Kalau di kandangnya mah ini empuk. Mau kontol. Ya. Bang, gue panggil Raja Pelit nih. Galak amat sama laki. Orang dianya pelit, tadi saya kasihan digebukin. Nggak boleh ngomongin laki. Laki mau pelit mau apa itu laki sendiri nggak boleh dosa. Kesel ngeliat ponakan digebukin, digecekin pada lecek. Ya lakinya tua. Tuh itu. Lihat tuh. Apa nggak kasihan ngelihat adek dibeber begitu? Assalamualaikum bang. Assalamualaikum encang. Bang tuh encang lo. Dia tadi dicium gua nggak mau tangannya mahal. Itu pakai jas. Bang, emang lu sebetulnya terbuat dari apa, Bang? Astagfirullah. Orang kaya begitu. Sih gua mah. Ngerayu gua. Kalau gua ngerayu kali takutnya ini adanya nggak dibagi duit lagi. Ilok orang kaya sampai begitu. Emang pakai itu udah. Susah deh kalau nggak dirayu, gua mah takut nggak dibagi. Atau ngerayunya jangan di depan atau di dalam. Iya, barang kebodoran malah lagi. Kagak, udah siap, rapi. Bang, ngomong-ngomong, emang ada sakit? Ini pun pala saya diikat, Bang. Orang mah kalau sakit bawa ke rumah sakit, lu emang nggak bawa rumah sakit. Tadinya juga mau dibawa ke sono, pun ke sono butuh ongkos, apa naik ojek online. Iya, takut ngejedak di jalanan doang kita. Orang mah orang sakit jadi bawa kemari, malu kenapa-napa di jalan. Bang, Bang, saya kesini mau pinjam duit. Tadi suruh anak saya bener apa enggak anak saya digebukin sama abang. Ribet. Nih begini, ya gua ngaling-ngaling dah. Iya. Karena anak lo itu maksa. Sampai ngungkit-ungkit masalah hak orang tuanya memang ada. Bahwa gua nggak ngitin, nggak. Yang namanya ada. Anak itu kan masih anak-anak. Mungkin dia karena merasa sakit kok digebukin si anak saya, Bang. Bukan ponakan abang. Ya gua ngerti ponakan gua sama dengan anak gua. Tapi kalau anak itu bisa diajar mungkin gua nggak pukul. Bang, maaf ya Bang. Abang bisa suksesnya begini karena di belakangnya waktu itu ada adek abang suami saya. Sekarang abang udah kayak begini masa pinjem duit buat berobat aja abang nggak ngasih. Kasih Bang. Oh jadi lu mau pengen berobat? Iya. Karena merasa ada hak laki lu di sini. Saya nggak bilang ada hak. Hah? Yang namanya kita sekering-keringnya jahe tetap kalau saudara satu darah. Walaupun saya ipar ini ada anak, ada darah abang di sini. Anak adik abang dua. Abang nggak boleh begitu sama saya mah orang lain tapi ini ponakan sendiri. Iya, biar gua gimana ngerti. Juga kasihan lah. Ponakan gua sama dengan anak gua itu sama. Oh, itu cuman tahu. Bedanya gua masalah tadi ini harta benda. Sebelumnya orang tua mati nih gua yang semua sakit sampai Bang, kampus, tahu. Banda harta semua mati nggak dibawa, Bang. Di sini kita di dunia cuma numpang kontrak. Abang makanya nggak dikasih anak karena abang julid jahat hatinya. Oh lu mau ceramain gua? Bukan ceramah Bang. Saya minta maaf sebelumnya. Saya nggak banyak buat berobat nih belum makan abang tega. Udah 3 hari anak saya belum makan. Mau makan mau kagak gua bukan urusan gua lagi tahu. Ya itu hak masing-masing. Itu abang hatinya dibuat dari apa sih Bang sampai begitu tega sama ponakan? Manusia masing-masing karena kita lain dapur lain rumah apa urusan gua? Ponakan tinggal ponakan kalau memang urusan kayak gini gua nggak bisa. Bang, kalau bukannya saudara saya nggak bakal kesini Bang. Saya nggak bakal minta tolong sama abang. Ini untuk ponakan abang berdua. Coba Bang. Cang, kasihan. Keadaan orang tua lagi sakit begini. Tuh. Ya, mundur sanim jangan ikut-ikutan. Udah tenang. Ah, Dia aja yang nonton kasihan. iya kasihan Masa makasihan. dia kasihan sama emak saya? Stop. Tenang. Nih udah gue colong duitnya 50 juta. Pegang nih. Ya. Bakal mandirin. Keren laki gue bener-bener pelit ya. Nih, pelit Nih apa bakal bohong-bohong mandirin nih orang. ini, bakal mandirin sawah, tolol. Bang, Ngomong ke udah tolol-tolol, dibilang. gua jakun amat. Ah. Gue nyolong lagi, kagak gue cariin. Sekarang lu pulang dah. Enggak, saya mah kalau belum dikasih nggak mau pulang. Bang, saya mohon. Oh, lu maksa. Saya gimana mohon, Pengen Bang. duit sama dengan anak lu juga, karena anak lu juga lu yang ngajarin. Bukan Gak mungkin dia ngajarin. minta hak di sini kalau nggak diajarin sama lu, tahu? Cang, Hah? kudu kasihan Cang sama keluarga kita yang lagi susah. Keadaan Cang, Cang mah kaya ngejamin sama keluarga yang susah. Boro-boro ini mengejamin malah keluarga yang pernah digebugin. Oh, Bang, sama lu, sama anak lu termasuk lu sama aja. Saudara tinggal saudara kalau masalah duit saudara saudara tahu. Waktu orang tua Bang, saya nggak banyak minta uang sedikit aja. Kalau jatuh di kongsi abang mah. Kenapa sih abang tega, Bang? Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Ya Allah, Nek. Jadi sedih. Sabar ya, Dek. Nong. Nasib kita begini lama. Udah segala macem dirayu. Kamu mati. Kalau jatuh di kongsi, Saya nggak banyak minta sedikit. jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Bang, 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 abang nggak punya otak amat, bang. Ini dia lagi sakit. Masya Allah. saya Kan. sedikit aja. Saudara amat sama saudara kan? Coba gue minjem golok lu. Cuman balik lagi duit. Bagaimana aku tidak lebih. Orang mau mikir. Bagaimana aku tidak Bang, lebih. minta uang sedikit aja. Lidi patah saya di dalam tulang. Jarodi. Bagaimana Bang Marta? Bagaimana kau tidak lidi? Kalau lidi patah RT Sarmili, lidi patah RW Nilam di dalam dulang. Kalau pagi mana Jarodi, bagaimana aku tidak sedih. Kalau sedih sekali Bang Marta, sedih sekali RT Mama tinggal pulang. Kalau saya tarik, saya tarik, putus talinya Mandor Sani. Kalau saya cari, saya cari yang baik hati budinya. Ini saya nggak dapet, Bang, minta duit. Coba kalau Ya udah bang, asal bisa abang ya. Apalagi abang kayaknya makan anak duit anak yatim ya bang. Lu jangan kakak-kakak lu. Sein. Sein. Tulus. Bener ya? Laki gue terbuat dari batu kali ya? Nggak berkacang, makan duit anak yatim. Iya emang gue mau ceraiin, talak 7 sekali ya. Orang mah jangan ngomel lah ya bang, ini anak saya duit. Bang, abang, tadi duit mana bang? Gua nggak bisa bangun. Dek. Aduh, buat ini 10 tahun lagi. Oh. Udah sabar ya. Udah ntar dia tidur, kita mau kasih racun tikus nih. Cang, ya. Ini apa? Adek datang, ponakan datang, dibeliin motor PCX. Tuh. Udah bang cukup, Pok. Ya. Terima kasih banyak ya. Emang dia mah kudu dialingin kalau ngomong. Ini rumahnya gatel. Atuh gua gedek sih. Ntar kalau mau ke GC mah di kamar. Gedek gua jadi ngeliat laki. Udah bang, saya permisi ya. Mudah-mudahan pada bisa bawa banda ini ya bang ya. Dia jangan nyumpain ke kita, dia sendiri. Biar makan, dia biar telan. Atau iya, pokoknya mah orang mah yang serakah sama banda mah. Iya. Ntarnya jadinya jadi orang-orangan. Tuh dengerin. Tuh dengerin. Iya. Udah biarin mak, kita yuk. Pulang ya mak. Kita pulang yuk. Hati-hati ya dek, Nong. Ini saya kagak diongkosin beneran ini. Udah saya mah gak usah banyak-banyak, 5 juta aja saya mah. Kita jalannya tadi kemana? No, ke sono. Kita jalan mana? Yeah. Ke sono. Biar mati lah sekali. Biarin lah, bodo amat lah. Begitu. Enak ini. Jangan dibanguni, biarin. Ntar kalau ada rampok gua antepin, ya. Biar habis bandanya. Ya biarin ya. Udah tenang ada ibu. Tuh ada ibu. Ayo kita pulang. Atuh pelit banget sih. Ke dalam jangan ladenin. Sekarang agan sama saudara aja begitu. Gimana tuh, saya orang iya lain? Bener. Bini mah ada bakasa, saudara mah gak ada bakasa bang. Nangis teh, nangis. Lah udah gak mau gue benain laki. Laki begitu. Ya. Tibang rumah dari kere aja direbutin. Tek, nangis teh. Makan tuh banda. Kaki gua kegencet panggung. Iya. Neng. Abang lu mana nih? Assalamualaikum, Tong. Gimana seger ini, pala gua makin gelap aja mata kayaknya ya Allah. Tong. Gua duduk dulu deh. Ya Allah. Nangis lagi ya gue dikerjain sama RWCI. Gue beneran ya. Pokoknya. Bayaran gue mah gede sih. Ini kenapa? RWCI minta air. Tong. Bener kata lu. Gua lu pelit. Bukannya dikasih malah emak digebukin juga nih pada ngentek. Tong. Sekarang mah begini aja, gue titip adek lu. Mama udah gak kuat kayaknya. Ya. Gue nangis lagi mah besok gue gak ada suaranya. Udah dah. Tong. Mah udah gak kuat tong ya. La ilaha illallah mah. Bangun, Ma. Jangan tinggalin saya. Bangun, Ma. Jago ijo jago di sana jarodi jarodi. Dipikir jangan terlalu RW bilang kalau jodoh masa kemana. Bang udah begini nyalin kita bang. Aduh sayang. Layang, layang, putus talinya. Layang, layang, putus talinya Jarodi. Lagi disayang sama Marta, ada gantinya. Eremila. Layang, layang, aduh RT milik. Layang, layang Jarodi, terbang melayang Abang Marta. Kalau Bang Marta jatuh di kongsi Jarodi. Jatuh di kongsi RW Nila tiga baraya RT milik. Siapa bilang aduh Jarodi. Siapa bilang Jarodi tidak disayang. Kalau mandor sanip siang dan malam RWC. Siang dan malam Jarodi terbayang-bayang. Tuh. Ini mana nggak punya duit 1000-1000 acan. Ini mendemnya pakai apa ini? Aduh. Ini PRT juga kagak nongok-nongok, ada yang udah mentang-mentang orang susah yang nyelawat juga kagak ada lagi. Aduh, mak. Tega amat. Waalaikumsalam. Iya. Ini RT baru nih. Jadi ninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Ini RT baru yang kemarin. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi api neraka. Kenapa? Setahu saya mah dia suka ngambil duit orang nih. Asal disebut aja dikasih. Tuh. Loh, wah, sekarat nih. Wah. Waduh, wah. Wah, tuh, iya, sekarat dia itu. Hah? Emang kenapa? Itu mas saya itu apa mak Itu kubur sendiri. itu namanya mati sangit. Waduh, Itu, Mas, iya saya bener itu. penasaran kalau Hah? begitu, penasaran. Boleh jadi. Iya, mati sangit. Boleh jadi. Nih Pak RT sini doanya. Emang kenapa? Doa yang bagus-bagus. Mati nyariin banda. Saya mah jujur aja udah. Atau buat apa saya nangis ini? Yeah. Aduh ini mana? Ini RT Ciing mana ini warganya nih? Atuh Aduh minta tahu. bantuan sama RT Ciing. Udah masih ke dalam peti di dalam nih air peti lah. Aduh ini terus saya bagaimana ini dia Atuh udah bagaimana? Tuh saya juga 1000 juga gak gablek duit boro-boro mau ngongkosin Udah dia RT. mah nggak, mas saya mah nggak usah dikubur, langsung dibakar aja mas saya mah. Atau bukan nih pikirin saya nih jauh. Masa ya saya pulang mau jalan kaki. Ya, habis mau apa juga? Gimana emang Coba ada duit 5.000 mah tuh. Aduh. Minta anterin ojek tuh. Boro-boro 5.000. Nih, Kalau ada mas saya yang minta. 2.000 dah. Bakal beli es ntar di jalan. Biar saya jalan juga nggak apa-apa dah. Itu saya yang minta. Lah buset. Jadi nggak punya 2.000. Oh, beneran kagak punya. Minggir! Saya mau terbang nih. Dua ilah. 5.000 sampai 2.000 kagak ada juga. Jangan di situ. Ketabrak saya ntar. Lah buset. Nggak mau mampus ya gak. Deh, lah di situ ntar kena sayap saya nih semplak ukurannya nih. Di sini duduk nih. Lah di situ juga. Aduh ntar kena buntut saya nih ambang-ambang lu. Astagfirullahaladzim. Deh. Udah sebut terbang awas. Jangan situ lah. Ya elah. Bang. Ya. Ini kan kita ke rumah Encang, beneran kita digebukin kagak dapat duit, nggak dapat pinjaman, Bang. Ya terus. Kita datang ke rumah Encing aja yuk. Lah ini nih kita ntar buat apa? Tahlilan ini. Iya, kita ngabarin Encing kalau emak udah nggak ada umur. Ya udah kalau itu mah kita ke sono ke rumah Encing yuk. Iya udah yuk, Ya udah. Bang. Asin dia sini. Hujan gerimis aja, ikan lele ada patilnya. Jangan menangis lagi, kalau boleh cari ganti. Ini lu nggak salah rumahnya. Nggak, bener tadi udah nanya-nanya orang, Bang. Saudara mah rumah nggak ada yang jelek. Bagus-bagus rumahnya mah. Nasib kitanya, Bang, yang kurang beruntung. Tapi pelitnya sama saudara, masya Allah. Orang mati mau kemana itu? Mak! Mak mau kemana, Mak? Jangan-jangan arwahnya, Bang. Oh, Mak arwahnya mau pergi. Itu mama Dinya yang jalan. Coba assalamualaikum. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Cing. Saya. Ini saya, Cing. Masa lupa sama ponakan. Lu. Ngomong-ngomong ada apa ini? Lu Begini. kagak ada sari-sarinya datang ke rumah gua. Kedatangan saya ke sini, Cing, mau ngasih kabar. Kenapa? Kalau emak udah nggak ada umur. Emak lu Iya. udah kagak ada umur. Berat. Lah, Cing. Punya saudara satu. Yang dua di sono. Ini bininya mati juga, Mang. Cing, Nah, terus enak. gimana? Hah? Udah berapa hari kemarinnya? Baru kemarin. Kemarin. Iya, jangan-jangan arwahnya masih gentayangan kali. Udah, pokoknya mah begini aja, ikhlasin aja. Ya, sebab belum ditahlilin. Biarpun dia gentayangan kagak bakalan jauh, paling ke kampung Melayu. Oh, begitu. Iya, udah. Nah ini begini, gue mau tanya. Heeh. Sampai lu berdua datang kemari coba, barangkali lu ada perlu sama gue. Cing, coba ceritain aja no sama Cing. Cing, begini ceritanya sama Cing. Makan sakit-sakitan terus. Hmm? Jadi saya pinjam duit temen Cang. Oh jadi lu ke rumah Cang Parman minjem duit? Iya, saya minjem duit 10 juta. 5 juta, 3 juta. Sampai 100.000 nggak dapet buat biaya pengobatan emak saya. Kagak dikasih? Kagak dikasih. Remjadah amat. Justru saya malah digebukin. Digebukin saya. Iya. Kata dia gua nggak punya ponakan model lu. Dia Kata ngomong begitu? Najis rumah gua diinjak sama orang susah. Kata dia begitu. Remjadah amat tuh si Parman. Nangis, Pin, nangis, Pin. Udah, sekarang begini. Iya, Cik. Lu ini hari pulang. Saya pulang. Gak usah tuh tanggal lama-lama. Si Parman nanti urusan gua. Biarpun Gua yang muda, tetap kalau emang langkah dia salah perlu gua tindak. Ya udah kalau begitu mah Jang. Ya kalau begitu saya pamit Cing ya. Ya. Cing ini saya pulang nggak diongkosin ini. Waduh. Mana ya? Iya, saya mah nggak apa-apa buat. Gua jangan disamain sama si Parman, dadah. Iya, saya mah buat beli nasi padang aja. Apain lu, Cing? Neng ketawa lagi. Nah ini mah begini. Berhubung gua juga sama kemarin habis kalah ngadu ayam. Nah, ini mah cukup buat beli es mah ya. Ini. Udah biarin lah nggak apa-apa lah kalau kurang. Berapa itu? Ini saya sebetulnya minjemnya 5 juta. Berhubung dikasih segini berarti Cing masih punya utang sama saya. Saya itu balikin ke gua gocap. Udahlah yuk, jangan lama-lama lah. Assalamualaikum. Nah, ini nih. Ini yang bakal jadi persoalan sama gua. Seharusnya Suparman, dia punya harta benda banyak. Kagak boleh hitung berhitung sama ponakan. Menjadah apa tuh? Bada orang tua paling banyak. Udah hitung berhitung sama ponakan. Kadanan orang jauh mah datang ke Madi, ke rumah dia. Kasih pinjam. Nggak usah pinjam, nah ketinggalan orang tuanya juga masih ada sama bebangusannya. Menjadah. Ini mah begini. Ini harus tanggung jawab sepenuhnya. Biar gimana pun Usup ponakan saya. Ini kagak boleh dibiarin orang begini nih. Ini yang disebut matinya masuk ke neraka tuh yang begitu tuh jadah. Baik, Parman, lu harus hitung-hitungan sama gua. Ini dasar orang kaya, rumahnya juga udah mewah. Ini semenjak kecil, kita kagak pernah tahu yang namanya rumah si Parman. Kayaknya mah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa lo? Lalu yang tamu sih lu bilang gue siapa? Benar ini rumah si Parman? Benar. Kenapa emang? Apa lu? Gua keamanannya. Oh, jadi selama ini Suparman orang kaya udah punya pengamat. Gua mengeri ketulak tulang aja nih. Emang ini, bapak siapa ini? Bukan gua asar main ketemu lu, kayak lu lagi remcata. Bukan begitu, tamu. Udah marah-marah. Kasih tahu sama juragan lu Suparman. Iya. Suruh keluar. Iya, emang bapak siapa dulu ini? Kasih tahu gua Arifin Suhendra adenya. Arifin, adenya? Iya. Pada lu. Bakalan perang dunia ke-7 ini mah. Aja gua. Assalamualaikum kan? Assalamualaikum kan? Kan? Bu. Ada siapa, Teng? Nih, ada tamu. Tamu? Ya. Itu tamu tulak pinggang. Tahu tuh ngomongnya ngegregep kayak ketulak tulang. Dek. Apa kabar? Abang ada? Ada lagi tidur. Suruh keluar. Suruh keluar. Udah nges aja gua. Rasanya melaki gua mau digecekin ini. Ya biarin lah, gecek-gecek. Udah. Sekarang begini, Pok, empok ke dalam dah. Iya, saya mau ke dalam dah. Bodo amat lah mau digecekin ke apa ke laki gua lah. Siapa? Saya, Bang. Tuh, Bang tuh. Lu apa? Kira-kira depan gua. Lu masuk. Jangan sampai ntar gua babat patang leher lu. Rencana. Jatuh galak, jatuh galak. Tadi lah. Bang. Mohon maaf kalau hari ini saya datang ke rumah tangga abang kurang sopan. Abang tahu maksud dan kedatangan saya kemari. Gua tahu lu datang tapi tujuan gua belum tahu mau apa lu. Baik. Hah? Abang tahu berapa abang punya saudara? Hmm? Pin, lu ngomong sama yang tua kira-kira kalau ngomong main ngegas terus ngomongnya sadar. Lu mabok di mana coba lu mabok? Bang, hari ini detik ini saya masih sadar. Saya masih sehat, Bang. Bahkan abang sendiri yang udah mabok pikiran. Berapa abang punya saudara? Saya tanya. Ya saudara mah tiga yang udah ninggal. Satu. Sama lu yang paling muda, bontot. Abang pernah lihat siapa yang kemarin datang ke rumah tangga abang? Atau yang datang mah nggak ada, gua ngomong ngitungin satu-satu. Saya tanya, ponakan abang datang nggak kemari? Ini gua yang tua. Lu jangan ngomong nyentak-nyentak sama gua lu, hah? Jangan sampai-sampai marah-marah, kadang marah assalamualaikum bawa duit, bawa segala. Mau makanan lu sama gua lu. Dihormatin. Kenapa saya bisa berlagak kayak begini? Karena abang yang ngajarin. Paham, abang? Gua pernah berbuat apa sama lu? Hah? Jujur, abang sama saya memang tidak ada permasalahan, tapi ada abang mau punya masalah dengan ponakan abang dan Ponakan lu, ponakan gua mau apa lu? Hah? Oh, begitu. Hai. Jadah nih anak. Gua. Kalau ngomong berantem, sekarang Bapak Akon berantem gak? Yang kalah ke rumah sakit yang menang di Gua penjara. lagi emosi, ada-ada aja. Bang Parman, sekali lagi saya tanya, kemarin ponakan abang, si Usup datang ke rumah tangga abang katanya mau pinjem duit. Betul. Tapi setelah itu pulang dari rumah tangga abang laporan ke saya, bukannya abang kasih malah orang disiksa. Bener? Bener. Begitu. Oh, lu pengen tahu masalahnya? Nah, sekarang gua kasih tahu. Coba. Soal uang memang gua bukannya ngilangin ada. Tapi ada aturannya. Saudara tinggal saudara tapi duit nggak ada saudaranya. Pengen tahu dasarnya dia. Kenapa gua nggak kasih pinjam duit? Kenapa? Oh, lu pengen tahu? Mungkin lu juga masih ingat waktu orang tuanya sakit. Sampai mampus yang biaya ini. Bayar utang orang tuanya baru gua kasih harta. Jadi abang ngungkit-ngungkit persoalan masa lalu. Abang nggak mikirin bahwa si Usup orang tuanya udah meninggal dunia gara-gara abang pinjam duit kagak dipinjemin. Jadah. Ini mah yang udah ya udah, lu jangan ikut-ikutan. Hah? Kagak bisa. Abang jangan seenaknya bilang yang udah mah udah. Bang, ingat. Si Usup adalah ponakan kita. Sama dengan darah daging kita, Bang. Abang jangan keterlaluan. Mentang-mentang abang kaya, mentang-mentang abang banyak dunia. Abang udah menghalalkan segala cara sampai ponakan sendiri abang siksa. Apa maksudnya? Ya karena dia ngungkit-ngungkit masalah bana. Gua udah katakan sampai orang tua berapa duit biaya orang tuanya. Hah? Bang. Harus dibayar sama saudara gak? Abang harus sadar. Si Usup datang ke sini karena memang masih ada sepeninggalan orang tuanya, Bang. Termasuk saya. Abang ingat, peninggalan orang tua semua abang yang bawa. Apa saya iri sama abang? Saya enggak. Karena saya masih melihat si Usup itu adalah ponakan saya. Oh, berarti lu sadar. Gua anggap lu sadar karena lu memang tahu. Nah sekarang waktu orang tua miskin ngikutin siapa orang tua? Yang lelaki maupun yang perempuan, gua yang ngurusin. Hah? Apa lu nggak tahu? Ramjada. Bang, abang dikit-dikit ngungkit ngurusin orang tua. Apakah abang sadar dari mana abang asalnya? Abang dilahirin sama rahim yang sama seperti saya. Udah kewajiban anak ngurusin orang tua. Sampai matinya kilang laat adalah hak anak untuk ngurusin orang tua. Kenapa abang ungkit-ungkit? Lu jangan Orang tua juga nggak bakalan gitu anaknya kalau dia nggak punya tertinggal harta bendanya, Bang. Lu Kurang ngomong ajar. jangan ngungkit-ngungkit. Begini dah. Karena gua walaupun gua yang tua, karena ini gua yang ngatur, nanti ada saatnya baru gua bagi. Kapan? Dan nanti. Kalau emang abang ada niatan bagi, kenapa kemarin ponakan saya datang kemari abang siksa? Kenapa? Abang jangan bikin saya emosi. Pin, Hah? Lu apa nggak ingat? Waktu kecil lu kecemplung, kalau nggak lu mampus. Tahu nggak lu? Oh, jadi nginget-nginget masa lalu lagi. Nih. Orang di mari. Kalau kata saya bilang, orang tua orang tua gua ketemu nih kayak begini. Udah enak, gua ada orang tua yang ngabisin dia. Ponakan datang sendiri kemari bukannya dia. Nih, gua nggak mau ribut sama yang muda. Lu pulang aja dah. Bang, Lu pulang. saya kagak bakalan pulang kalau abang belum insap seinsap-insapnya. Eh, insap bukan urusan lu, urusan gua. Insap mau ngapa lu ngomong-ngomong masalah Oh, insap jadi urusan gua. abang masih ngotot. Ingat, Bang. Remjadah amat. Ayo lu pulang dah. Bang, gua bukannya takut ngelawan lu, tiba lu mah kecil. Lu pulang. Saya mohon maaf. Abang memang secara keluarga adalah keluarga yang paling tua, abang saya. Tapi ingat, saya mau berangkat balik ke rumah tangga saya, dengar ucapan saya. Jangan mentang-mentang abang kaya raya. Jangan mentang-mentang abang harta bendanya banyak, tapi abang lupa segalanya. Ingat bang, di atas langit masih ada langit. Dunia ini semua berputar. Abang gak bakalan hidup kaya selamanya dan bakal nemuin miskin semiskin-miskinnya kayak si Usup dan saya. Oh, Ngerti? lu nyumpahin gua. Ah, nyumpahin gua. Ini gua abang lu tahu. Jadah lu nyumpahin gua. Sekarang jangan sebut abang adalah abang saya. Mulai detik ini, saya Arifin Suendra, Usup ponakan saya, putus tidak ada persaudaraan. Oh, lu mau putus sama gua. Ah, Percuma saya. Percuma saya punya saudara macam abang. Ingat, saksiin orang di mari. Suparman, saya sumpahin mulai hari ini detik ini ke bawah kagak berakar, ke atas kagak bakalan berdaun. Dengar omongan saya. Tata. Ngomong segala ke atas nggak berakar bawah ke bawah, bagaimana ke bawah mau berpupus, harus terbalik. Ini centeng lah, ngelunjak centeng. Kalau ngomong lu gua yang gaji, gua yang bayar, lu mau apa lu? Aduh, kerenong aja diributin. Cerita budak, jadah amat ah. Segala keren. Siapa yang merebutin kere? Pokoknya orang susah nggak bakal manjur sumpahnya. Lah, kayak gua nggak padak mesti bang jumpanya aja kudu susah. Nusi. Wok, Abang. Mana si geblek? Pijai. J, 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 J. Nih, gua dapat informasi. Ada saudagar kaya yang bernama Suparman. Abang. Orangnya kaya. Orang kaya. Harta bandanya banyak. Cuman katanya ini orang pelit. Oh, pelit. Kita satronin ini orang. Iya, Bang. Iya. Ah. Ayo. Iya, Bang. Ayo berangkat. Bang. Oh, masih jauh. Perjalanan kita masih jauh. Iya. Kita harus hati-hati. Betul. Jangan sampai ketahuan sama yang berwajib. Iya, Bang. Ayo gue ikutin lu dari belakang bagaimana baik. Iya, Bang. Ayo. Anak malang bertiti balang. sampai. Ya. Anak balang. Ayo kita lambat laut. Balang, balang bertiti gandarianya. Saya cari kenapa sampai seputar alam. Lambat. Bang. Saya cari masih jauh. Seputar sebentar lagi kita nyampe. Oh, sebentar sampai. Ayo bang. Belum ketemu rumah kakaknya. Tekukur burung garuda. Hati-hati. Meratap kita jalan. Pelan-pelan. Yang penting kita selamat. Ayo. Tekukur burung garuda, tukang minyak menjual kain. Mau syukur si ade tiada layang sudah. Sudah sampai. Ayo. Mau syukur tiada sudah. Masihlah banyak orang yang lain. Gimana bang? Sebentar lagi kita nyampe. Sebentar lagi. Ya. Ya. Ayo. Banyak menak di Kalang Serang. Banyak menak di Kalang Serang. Banyak orang berkerumani. Nah, kilo lagi. Ayo. Ya. Ya tidak enak di kampung orang. Tidak enak di kampung orang. Tidak sama kampung sendiri. Ayo bang. Mari lo. Ini mobilnya nggak keluar-keluar. Nang. Mau dibuang rasanya sayang. Mau dibuang rasanya sayang. Sudahlah jadi, sudahlah jadi. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jeli jauh rumahnya. Satu dua mana tiganya. Tahu-tahu ada di situ. Apa lu mundur? Jangan asin-asin pecenteng. Aduh. Telanjangin bolnya rodek dia. Sini, woi. Gua kena bobo bol lu sial beneran sini. Sial jasa. Oh mau mantap pakai celana dalam sial. Beh. Percis we gentong. Ji, Cang. Ya. Jangan akan mundur. Bergeser pun gua gak bakal malu tahu. Kagak. Ngaku. Ada apa ini? Yang namanya orang baraan temennya pelit. Orang baraan bang yang namanya temennya pelit. Ini. Bangun! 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 Lu kuras harta bandanya. Cepat. Hei! Lu mau beneran aja, pita gua pengen tak beneran ini. Beneran! Lu geblok tiang. Lu hai lu. Laki gue jangan dijorok-jorokin, biarin pelit gak gue sayang. Weh, budak. Buset. Itu isinya apa itu? Itu banda gue mau dibawa kemana? Biarin. Udah bawa pergi melu dah. Anak-anak, Gue kalau dibawa semua, kita gua tidak jatuh boleh miskin. terlalu lama di ini tempat. Gua takutnya ini berteriak. Ayo, lu tinggalkan ini tempat. Gua Udah, panggil walisi udah. lu, walisi. Polisi, si Suing nyolong bada gua nih. Hei, orang pelit. Lu jangan coba-coba berteriak sebelum gua jauh dari sini. Berteriak sekali, berteriak satu godotan, lu tahu. Pelitnya jangan kemarin. Ya lu nyadanya berdua di situ. Maaf emang lu. Jadi sama gua tuh bang kesasaran. Ngomong-ngomong jangan mendelik-mendelik. Boleh jadi gua mendelik. Boleh jadi. Yeay, bandit ngomong ke Ica. Ngomong. Awas lu. Ini mau gua sakit mau beneran ini. Udah bang, sakit digebuk lu tolol. Polisi deket ini polisi. Polisi. Enggak jadi. Iya emang. Biasanya mah golok kok buntung, ini mah ada ujungnya. Ini bini lu. Ya, gua bininya. Serahin barangnya ke dampal tangan gua. Ye. Ayo buruan. Jangan, Serahin. jangan. Piring banda lu. Jangan, jangan. Ayo. Banda bini lu. Ih, jangan. Serahin. Enggak. Tuh saya ini bawa sein, sein. Enggak mau, udah mesengkok. Buat apa, enggak laku. Saya ini bawa lah gua kasih. Udah bang. Ih. Boy bandit pantatnya nggak ada, kosong. Enggak. Orang-orang mah bandit pantatnya monyong, dia mah kosong pantatnya. Monyet jatuh. Teng, banda dia diambil semua, Teng. Bukan banda mama, banda dia. Woi. Kenapa, Gan? Ini bagaimana kita ini? Gan. Udah bang lah, sekarang Udah, saya udah. kita ceraiin aja, udah abang udah jatuh miskin. Sekarang gini aja. Gan, saya juga mau ngomong nih. Siapa? Bodoh Anak amat, gablok-gablok ini. Gan. Sekarang kan Sani banda pulang juragan dong. nggak ada nih. Kalau saya tetap bekerja, juragan mau gaji saya pakai apa? Iya benar. Mana pantat pada bungsrut. Iya. Gaji kagak naik-naik. Jadi lu Teng mau berhenti. Ini, mah. Mau berhenti saya, Bu lah. Iya, gua kan mau minta cerai. Udah ceraiin aja, Bu. Apa? Mendingan kawin sama saya ngajuin yayasan, Bu. Jangan ngomong bercerai ini. Bercerai, gua mah nggak mau jatuh miskin. Gua mau siapa ini? Sebodoh amat pulang ke rumah RW Cinggo. Ini mau begini, Teng. Ini Kenapa? mau minta tolong. Woi, rumah. Iya. Woi, Juragan doang minta tolong, saya mau nggak tolong-tolong ini dari laki kemarin. gua ngomong lembut amat barang udah miskin mah. Au. Ini pinggang gua ngentak gitu. Pinggang. Ah. Pinggang no minta urut sama Cing no minta ongkos. Acok, acok, acok. Udah kan saya mau minta berhenti aja dah. Ini mau begini, lu Pradena saudara gua si Arifin. Apaan? Saudara gua Prani. Ih, barangnya sendiri. Lah. Ukur. Nih. Biar Tuh, gua ongkosin dah. diongkosi. Ah. Masih ada kali nggak diambil maling semua. Nih. Ini nggak cepet. Tuh cepet, Berapa? cepet. Bilang Cepet. No, ada juragan yang tadi teriak-teriak, saya suruh marahin buset. Bacotnya gedean dia sama saya. Piran diomelin. Atau lu Bang Centeng bagaimana tanggung jawabnya lu mau gua lu? Akhirnya mah dia minta tolong ya. Sekarang Ini udah gua begini aja sakit kan. ini. Udah saya mau berhenti. Saya mau nyari kita kerjaan tempat lain aja dah. Udah nggak ada juragan udah nggak ada duitnya. Lah, mati los udahlah. Udah Bu tinggalin aja segala laki bentok. Tuh, Enteng udah berhenti. Kalau gua minta cerai, mati nganggur, nggak ada yang ngurusin. Gua mau kasihan jadi Lin. bini. Ini mah lu jangan suka ninggalin gua. Makanya bang, kalau jadi mulut tuh jangan kurang ajar ke bini. Nah ini kita gua udah susah bagaimana? Coba itu. Tadi maling, banda gue diangkut, sekarang ke termos kopi gula dibawa. Balik-balik mesti bolak-balik aja tuh. Termos kopi saya bawa nih. THR saya gaji saya kagak gablek. Serem jadah tuh centeng tuh. Ono bagaimana ini? Ketawa melulu, gua yang sakit, ketawa lagi kegirangan Itu lu. kenek. Teng. Kenapa itunya kita dibawa-bawa? Jadi lu mau Ya. pulang juga lu. Gue mau cerai. Sekalian bang, kalau cerai tak 7 ya. Saya mau kawin sama orang Jatimulya, orang Jatimulya mah kontrakannya banyak. Kalau abang udah susah. Ih, kumpul enam dada. Ini nih yang sebut kepiting mati ditusuk, rambut keriting jatuh nggak busuk tuh. Gua sakit tunggu ditinggal. Lah, biar bagaimana gini ada ponakan kali dia ngaku kali malah. Tiada berguna jika mengharapkan kasihku kembali. Oh, baiklah kau cari jalanmu sendiri, usah kau menanti. Mandor Sani. Biarlah ku tanggung semua derita, derita jiwaku yang selalu tersiksa. Karena hati putus asa, menawar tak guna, RW cing saya penyair. Oh, tiada berguna jika mengharapkan kasihku kembali. Selingan. El. Ya, alhamdulillah. Berkat bantuan dari tetangga-tetangga. Sedekah 7 hari mau udah. Ini tinggal mikirin sedekah 40 hari ini. Ya, Kemana nyari sambil duitnya berjalan ini? aja bang, ntar juga rezeki mah ketemu. Ya ketemu sih ketemu. Kalau kagak dicari mah ketemu dari mana? Itu ada encang orang kaya itu. Waalaikumsalam. Encang. Apa kata dia yang tadi? Makanya dia aja saya. Nong. Encang. Ini jangan-jangan udah dirukiah kayaknya ini. Sob, Apalah manggil-manggil. ini gua ancang lu ini. Ah, sekarang mau gila. Saya bodo amat. Ini kenapa ini kemari-mari? Penorang kaya banyak mobil. Duit gua dirampok, gua Syukur diinjek-injek. dirampok. Sob, Mau apa? atuh encang mau pulang kemana? Iya, tuh sepodo mau pulang kemana kayak kemana? Gua mah udah enek aja sama dia ini. Nih. Atuh lu masih nggak ingat sama encang lu. Ya mencang mah inget, tapi kalau ngeliat kejahatannya enek. Lah yang udah mau udah lah. Gua mah sel, males ngomongnya. Nong, ada kopi. Kopi. Incang pengen ngopi. Ini tumbenan encang pengen kopi. Habis ini iseng gua mau makan-makan apa tuh kopi mah ada kali. Aduh, boro-boro kopi, Cang. Saya aja ini belum mindo. Ih. Atau gini kopi kagak air kagak mah tuh gua bisa. Atuh coba Cang kalau emang Encang kesini pengen memain, pengen ngopi mah atuh sini saya beliin kopinya. Baru Madura masih buka noh. Atuh duit dari mana? Duit gua dirampok. Atuh kagak punya duit acan-acan. Duit dari mana orang duit sekempek di bawah semua. Lah sama saya juga nggak punya duit Cang. Jadi ini lu gua nggak nerima gua ini. Ih, kalau bisa sama Encang pergi lagi lah. Astagfirullahaladzim. Saya emang udah nggak mau nerima lah, biar keluarga juga. Lu tega mencang lu. Lah Encang juga kagak tega sama saya. Ini gua sakit, ini kaki ini tangan gua nih. Lah bayinya juga buru-buru mampus angguran. Ponakan kayak begitu loh. Lah dulu emak saya suruh buru-buru. Gua mau kemana gua ini? Lah so bodo amat. Mau ke gudang no, kuli panggul kayak kuli apa. Itu no, udah punya rumah itu. Ini, ya alhamdulillah. Udah Cang, kalau bisa mah udah Encang buru-buru dah pergi dah dari sini dah. Gua orang lain banyak. Yang kaya lebih lu banyak, tapi ini makanya gua kemari ke mau pondakan. Masih Cang, nggak bisa dari mau dari gua. Saya ngomong baik, jangan sampai saya ngomongnya keras, Cang. Udah, mendingan Cang pergi, Cang. Jadi gua mana sakit, gua Udah, gentayangan Cang, kalau ini. bisa mah buru-buru angkat kaki dari sini, Cang. Bisa gua mati di jalanan ini bicaranya begini, Pak. Biarin amat lah, mau mati-mati los. Iya. Jadi lu nggak nerima gua ini. Bodoh amat. Sup. Ya ilah, tega amat lu. Udah, Cang, jangan lama-lama, ini mata saya kelilipan ngeliat Cang. Udah mau kemana, ke ketadap, ke kemana sono lah. Jagung. Jangan dideketin, Bang. Lu nggak punya duit. Saya mah trauma dideketin sama dia, Abang tendang-tendang. Goceng aja goceng, bakal minum es encang ini. Duit gua lagi ada perlu buat banjirin sawah. Nah, itu menyinggung gua lu. Duit mah bukannya nggak ada, duit mah ada, cuma buat banjirin sawah. Makan tuh sawah. Pokoknya lu kawin gua ngawalin sebodoh amat. Sebodoh amat. Udah, Sel. Iya. Walaupun bagaimana gitu mah tetap encang kita. Itu apa-apa gak hukum korma itu. Karma. Biar buat pelajaran buat dia. Iya. Kita Teguran sebenarnya mah nggak- itu buat awak dia. Sebenarnya kita nggak boleh berbuat begitu. Iya, kita kalau mah kan bisa sebagai mah. ponakan. Ya habis mau bagaimana? Kalau ngeliat ke belakang juga, aduh. Ya udah kalau begitu kita tungguin aja lah. Ya udah. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, malam aku impikan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, malam aku impikan. Siapakah dia? Nggak ada yang sayang semoga ini. Udah iya. Pin. Assalamualaikum. Salam siapa? Gua aus. Abang. Pin. Masih penasaran sama saya? Gua datang kemari gua mau minta maaf sama lu. Minta maaf? Iya. Baru sadar hari ini. Ya tuh bareng-bareng gak gua sadar kalau pingsan mah gua tuh bagaimana? Kemarin-kemarin kemana aja abang, hari ini baru minta maaf. Ini mah begini, gua habis kerampokan. Syukur. Gua pengen minum, aus ini. Pengen minum? Iya. Waduh. Ini kalau kagak dikasih air emang masih saudara sama kita. Bentar bang, tunggu di situ. Iya, orangnya mau kasihan sama saudara Mopin. Lagi kecil gue gendong-gendong lu. Nah, kalau nggak gue malu gue siapa yang mong-mong. Karena abang masih saudara saya. Abang-abang kandung saya. Aus jauh datang kemari pengen Iya, minum. gue pengen minum. Nih begini nih. Kagak dikasih air sama kita takut dia mati di rumah tangga gua bisa ketampuan. Minum deh. Enak airnya. Bercerai mudah rasanya, diturut dan disayang. Bercerai mudah apa rasanya? Gimana rasanya air di rumah saya? Gua enggak, walaupun begitu gua nggak sekejam itu. Gua minta minum kenapa lu siram? Hari ini abang baru bilang kagak sekejam itu. Kemarin ponakan saya dipukulin. Apa abang kagak kejam kayak begitu? Orang kalau yang sadar, oh sana saudara, kemarin saudara lu ah Semalang Tengah. Bang, Nggak boleh begitu, Pin. saya dari kemarin udah sadar datang ke rumah tangga abang. Karena saya ada anak yang paling bontot. Abang-abang saya. Tapi yang kagak suka kelakuan abang sama ponakan saya. Iya, gua Sekarang datang ke rumah tangga saya mau ngemis-ngemis, mau ngapain? Hah? Ya kali lu kasihan mau gua mau nginep di sini, tidur di sini gua. Alah ngapain saya kasihan, mati juga los. Enak Pin. aja datang sekarang ngemis-ngemis minta kasihan. Sekalipun lu sekalian. benci sama gua, coba lu pikir. Kita satu ayah, satu ibu. Masih ya lu nggak punya kepikiran ke situ, memang gua hilaf. Kalau memang salah, gua nerima salah, Pin. Sekarang baru sadar. Sadar sekarang. Hah? Sadar. Lantas kemana tuh harta benda orang tua sepeninggalannya? Dikemanain? Habis dirampok. Emang gua dijual. Ya, pegadaian. Ini bisa bonyok sama gua nih. Udah bang, makanya orang mah kalau lagi di atas, kudu ngelihat yang di bawah. Kalau jalan tuh jangan tegak begini, sekali-sekali abang jalan tunduk. Iya, gua sekarang mau tunduk. Iya, udah bandanya habis baru bilang tunduk. Lu ada nasi ono. Kagak ada. Bilang nasi, beras lagi mahal, ngapain? Sewot gua. Pin. Dari kemarin emang gua ada lagi arep-arep. Mohon gua Nih ini. doa gua nih dikabul nih sama yang Maha Kuasa nih. Makanya jadi orang tuh kalau lagi jaya jangan setinggi dada. Nih kalau udah jadi gembel nih, kagak gua tulungin saudara gua rem dada. Jadi gua boleh diam di sini. Apa? Diam di sini. Diam di sini. Lah gua belok mampus lu, diam di sini. Udah, sekarang kagak ada tempat di rumah tangga saya. Silakan abang adu nasib sendiri, abang mau mampus di jalan bukan tanggung jawab saya. Jadi lu sama sekali. Wah, ilah, nambah gede lagi aja. Ih, kagak mau mampus tuh. Lihat, jangankan saya orang di mari aja udah kagak demen sama abang. Gua menerima aja, gua memang salah sih. Udah kalau emang abang dari masalah, sekarang jalanin hidup abang, kesalahan abang, rasain abang sendiri. Udah, pergi. Jadi lu nggak nerima gua. Udah pergi dari rumah tangga saya kagak sudi punya abang kayak abang. Ke atas ke bawah. Udah mau nungguin apa? dah. Tuh begitu tuh. Giliran aja susah, baru ngerengek-ngerengek nyari saudara. Giliran kemarin saudara di depan mata udah kagak diaku, remjada. Iya, mentang-mentang kaya. Makanya orang di mari nih, kita mah cuma ngingetin doang. Kalau punya harta benda banyak, ayo rukun sama saudara. Jangan mentang-mentang di atas saudara miskin, udah dianggap kagak dianggap saudara. Aduh, ini jalan peringatan buat kita nih ya. Ingat tuh orang di mari. Bang Mandor. Kita ngomong kagak didengar, jakun amat. Udah. Kita tonton rame-rame perjalanan Suparman. Kita pengen tahu sampai sejauh mana dia dan ikutin kehidupannya belakangnya Nauzubillah. Demikian tadi judul cerita Tiga Saudara sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat, kami semua selamat, penonton juga selamat. Kalau ada sumber di ladang boleh kita bernumpang mandi, kalau udah panjang insya Allah besok lusa kita bisa berjumpa kembali. Saya tutup saya Heri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.